Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Apa kabar anak-anak hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Pikiran cerdas, tetap semangat. Allahu Akbar. Yuk kita memulai kegiatan kita pagi ini. Marilah kita berdoa bersama-sama. Tanganku ada dua, 5 jarinya, ku angkat keduanya bila aku berdoa. Membaca surat Al-Fatihah pembukaan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Doa pembuka hati. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, lapangkanlah dadaku, permudahlah urusanku, dan lepaskanlah belenggu dari lidahku, agar mereka memahami perkataanku. Doa tambah ilmu. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, tambahkanlah ilmuku dan pertinggilah kecerdasanku. Amin. Ya Allah, kabulkanlah permohonanku ini. Terima kasih teman-teman sudah berdoa bersama Bunda. Hari ini siapa yang tahu hari ini hari apa ya? Bunda tahu. Hari apa Bunda Ayu? Hari ini hari Jumat. Iya, hari ini adalah hari Jumat. Biasanya kita hari Jumat kita memiliki kegiatan loh. Kegiatan apa ya kita hari ini? Kegiatan kita yaitu Smart Friday. Ya, minggu ini kita masuk tema lingkunganku, yaitu subtemanya adalah anggota keluarga. Kegiatan Smart Friday kita hari ini apa ya Bunda Ayu? Hari ini kita melakukan kegiatan fun cooking. Wah, Bunda Ayu mau fun cooking. Fun cooking apa? Kita akan membuat teh manis dan juga menghias roti tawar. Yuk kita lihat yuk sama-sama. Sebelum kita memulai kegiatan fun cooking kita hari ini, marilah kita mengenal bahan-bahannya dulu. Yang pertama adalah bahan untuk membuat atau menghias roti tawar. Bahan yang pertama adalah roti tawar, yang kedua adalah margarin, yang ketiga susu kental manis, dan yang keempat meses. Untuk bahan fun cooking yang kedua yaitu membuat teh manis. Yang pertama bahannya air panas, yang kedua air dingin, yang ketiga gula pasir, dan yang keempat teh. Anak selalu melihat, sekarang waktunya kita menghias roti tawar. Pertama-tama ambil roti, kemudian letakkan di atas piring kalian. Lalu kita ambil mentega. Bunda akan membuat bentuk wajah. Wajah siapa ya? Bunda Ayu mau bikin wajah. Wajah siapa ya?
Penasaran ya? Nah, setelah Bunda oles dengan mentega, Bunda akan membentuk rambut dari misis. Bunda akan tuangkan dulu ke sini. Kemudian Bunda akan taburkan di atas roti, membentuk rambut. Seperti ini. Agak banyak ya. Jangan takut sampai tumpah, nggak masalah. Diratakan sampai memenuhi bagian rambut. Nah, setelah ini kita akan buat hiasan wajahnya, yaitu terdiri dari mata, kemudian senyum. Kan pagi-pagi segar ya kalau lihat senyum-senyum gitu ya. Oke. Nah, cukup. Nah, sudah jadi hiasan wajah untuk roti tawar kita hari ini. Mudah kan? Selanjutnya, kita akan membuat teh manis. Nah, Bunda sudah siapkan gelas di sini. Pertama-tama, kita akan masukkan air panas ke dalam gelas. Tidak terlalu penuh ya, anak-anak. Separuh saja. Kemudian, kita tambahkan air dingin sedikit saja. Lalu, ambil teh satu, kemudian celupkan tehnya ke dalam gelas. Celupkan seperti ini ya. Boleh pakai bantuan sendok supaya tehnya bisa tenggelam. Wah, warnanya sudah mulai berubah ya. Bisa terlihat di sini. Nah, ini minumannya sudah mulai berwarna kekuningan ya. Dicelup agak lama biar warnanya semakin kecoklatan ya anak-anak ya. Nah, celup-celup seperti ini. Wah, warnanya sudah coklat ya. Sekarang kita angkat ya tehnya, kita keluarkan dari gelas, kita pindahkan ke tempat yang lain. Kemudian sekarang kita berikan gula. Anak-anak suka yang manis? Manis sekali atau manis sedang saja? Kalau Bunda suka sedang, jadi Bunda ambilnya 1 sendok teh seperti ini. Kalau anak-anak masih merasa kurang manis, boleh tambah lagi. Tambah lagi seperti ini. Kemudian kita aduk ya. Kita aduk terus sampai gulanya larut. Seperti ini. Nah, sekarang teh manisnya sudah siap. Wah, Bunda jadi tidak sabar ini minumnya. Anak-anak nanti coba di rumah minum yang banyak juga ya, seperti Bunda ya. Kegiatan fun cooking kita hari ini sudah selesai, Bunda Titi. Alhamdulillah Bunda Ayu. Ya. Selanjutnya, tugas teman-teman di rumah adalah membuat teh manis dan menghias roti tawar. Untuk bahan-bahannya boleh diganti ya, boleh pakai keju, selai coklat, atau pakai bahan-bahan yang lainnya. Jangan lupa tugasnya nanti di video dan dikirim ke Bunda. Sebelum kita menutup kegiatan hari ini, marilah kita membaca berdoa bersama-sama. Doa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka
astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.